Hea valija! Mina olen Joko Alender, erialalt arhitekt ja linnaplaneerija. Töötan Kultuuriministeeriumis ja olen Tallinna linnavolikogu liige. Koos abikaasaga kasvatame 4 last. Kandideerin Euroopa Parlamendi valimistel IRL-i nimekirjas. Kandideerin, sest usun, et tugev Euroopa on Eestile oluline. Mille alusel teeb noor inimene otsuse? Kas jääda Londonisse või tulla tagasi Eestisse, kui haridus ja kogemus on Euroopast kätte saadud? Vastaksin, elukvaliteet ja elukeskkond. Suured otsused, mis puudutavad elukeskkonna arengut tehakse Euroopas, on oluline sekkuda otsuste algfaasis. Selle heaks rakendangi Euroopas oma teadmised ja kogemused. Panustan sellesse, et Euroopa oleks mõnus paik elamiseks lastele, peredele ja väärikas eas kodanikele. Lihtsalt öeldes, linnaruum tuleb muuta inimsõbralikuks. Samal ajal leida uusi viise, kuidas hoida Euroopas unikaalset Eestis veel toimivat looduslähedast maaelu. Anna oma hääl IRL-i kandidaadile. See on parim valik elukeskkonna jaoks.